إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, гъоркь араб вагӀзаялда нилъеца бицун букӀана: كيف نتعامل مع أنفسنا, нилъерго нафсалгун цадахъ кинан хӀалтӀилан. Гьеб нафс къачӀаялъе бищун кӀвар бугел цересел жалазул кӀиго жо рехсон букӀана: سوء الظن بالنفس, нафсалдехун ракӀ квешабиги, الخوف من الله, Аллагьасукьа хӀинкъиги. Лъабабилеб бицун нилъеца مقاومة خواطر العجب, живго жиндаго кӀодолъун вихьиялъ рекӀелъ рехизабулеб жо нахъе чӀвай, гьелде дандечӀей. Бокьараб нафс хутӀизе буго гьаб нафсалъул бетӀергьанасда тӀадчӀей гьабулеб, живго веццизавизе, живго жиндаго кӀодолъун вихьизавизе, бокьараб гъос гьабулеб лъикӀаб хӀалтӀуда жаниб, яги гьесул кӀалдиса къватӀибе бачӀунеб берцинаб каламалда жаниб, нилъеда тӀадаб буго нафсалъ нилъеда рекӀелъ рехулел жал цадахъ гьеб биччанкӀутӀизе, гӀорхъолъа араб гъинавлъун нафсалда данде нилъ чӀезе, нилъ гьеб нафсалде гьетӀункӀутӀизе, щайгурелъул нижее кӀудияб хӀинкъи букӀиналъ. Гьелъие кумек гьабулеб жоялдасан ккола нафсалда ракӀалде щвезаби гӀужбуялъул ахир, гьелъул цинги хӀинкъи, Аллагьасул ццин бахъин, Аллагьас гьабураб гӀамал гъосул бухӀун букӀин. Сирияс абулеб буго, цо пуланав чи ахикье лъугьанани, Аллагьас бижарабщинаб гъветӀ, гъветӀ бугеб, кинабниги хӀинчӀ жаниб бугеб, цо ахикье жаниб лъугьанани, гъо жаниб бугебщинаб хӀинчӀалъ жиндирго мацӀалда гъосдеги абунани: «السلام عليكم يا ولي الله», Аллагьасул салам лъеги дуда, ле, Аллагьасул валийин абунани, فسكنت نفسه إلى ذلك, гьагъалде гьетӀулила гъосул нафс, гьагъалда кодоб асирлъи хутӀулила гъо нафс. ХӀатта хӀанчӀица жиндир мацӀалъун беццани гъосул нафс, гьагъалде гьетӀулеб буго, гъода кодоб асирлъи лъугьунеб буго. Гьелъие гьединго кумек гьабулеб жоялдасан ккола нилъее бокьулеб боцӀи нилъеца садакъа кьей, гьеб гуребги цогидабги садакъаде кьей, нилъер нафс загӀиплъарабщинахъе. Амма нилъеца нилъерго бокьулареб кьола боцӀи. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, нужее бищун бокьараб кьейин абун, нилъеца бокьулареб кьола. Дица цебеги абун умматизе бегьула, хириял диналъул вацал, тӀасабахъа ретӀел бугонани, шкафалъуб балагьулеб буго, гъос лъикӀ жинцаго ретӀараб гурони гъосда кьезе кӀолеб жо. Балагьулеб буго жанибе, кӀиго-лъабго ретӀараб, туриз байбихьараб, гьанже гьаб рокъоб щиб буго, гьаб кьезе ккола. Цо босун цӀияб жиндирго гордениги щиб букӀаниги гъосда кьезе кӀолечӀо, ва буго Аллагьас лъагӀалил مما يحب, бищун бокьулеб кьезе жо садакъадин абун. Ункъабилеб буго нафсалъул хӀисаб гьаби. Нафсалъ хӀисаб гьабиялъе гӀемерал бакӀал руго, гьелъ щвей гьабула Аллагьас нилъеде амру гьабурабщинаб жоялде, Аллагьас нилъер нахъе чӀварабщинаб жоялде, гьеб гӀужбуялъе дару гьабизе нилъее бищун, нилъее къварагӀунеб, нилъее кӀвар бугеб жо буго нафсалъул хӀисаб гьаби, Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъалъулъ гъолъ, гьеб буго гьеб унтиялъе, даруялъе цинги нилъ хвасарлъи бугеб жо. Гьединго гӀужбуялдаса лагъ нахъе чӀвалеб жоялдасан ккола, жиндаго жиндирго гӀамал кӀодо бихьиялдаса нахъе чӀвалеб жоялдасан ккола, тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъалъулъ гъов балагьи, кӀиабилеб иргаялда Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ букӀунеб къайдалда дица кьолеб бугищин абун балагьи. Лъида Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъги, Аллагьги лъанани, Аллагьасе гьабизе кколеб кӀудияб лагълъиги лъанани, гъосда аскӀоб кинаниги гъосул лъикӀлъаби тӀагӀун, гъосда жиндирго гӀамал берал жаниб кутакалда гьитӀинаблъун бихьула, гъосдаги лъала жиндирго гӀамалалъун Аллагьасул гӀазабалдаса жиндирго нафс хвасарлъулареблъи, цинги Аллагьасе рекъолеб кӀодолъиги лагълъиялъул цогидаб иш букӀин гьесда лъала. Нужеца пикру гьабе Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, Муса тӀоцебесеб иргаялда жиндирго гӀамалалъ балагьиялда цеве Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъалъулъ балагьана. Мусаца абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «يا رب، كيف لي أن أشكرك؟» Кинан дица дуе шукру гьабилеб? Дие кьурабщинаб нигӀматалъул бищун гьитӀинаб нигӀматин абулеб буго Мусаца, дир кинабниги гӀамал гьелда бащалъуларила. КигӀан гьитӀинаб дус дие кьураб нигӀматалда, гьеб мехалъ вахӀюги бачӀун, вахӀюялъ малаикас абулеб буго: «يا موسى، الآن شكرتني», гьале гьанже шукру гьабуна дуца дие абун. Гьеб хӀисаб гьабиялъе кумек гьабулеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеца даимго нилъее Аллагьас кьурал нигӀматазул пикру гьаби, гьел рикӀкӀин нилъеца цере араб заманда абухъе, пуланабги нигӀмат дие Аллагьас кьун буго, гьел рикӀкӀин, цинги бищун кӀвар бугеб пикру гьабизе кколеб гьеб нигӀматалдасан ккола, Аллагьас нилъ гьаб гӀасруялда рищун рукӀин, исламалда рати, цинги лагъасе Аллагьасул цебе ккараб кӀудияб цӀоб, щуабилеб буго, тавбуялда даимлъи буго. Гьеб тавбуги буго, тӀабигӀияб хӀасил буго, хӀисабалъе бугеб, гьев чи балагьараб мехалъ Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъалъухъ, Аллагьасе гъоб кьезе кӀолеб гьечӀеб жиндирго къуваталъухъ балагьараб мехалъ, хехалун Аллагьасда лъутулев вуго гъов, Аллагьасдаса тӀасалъугьунги гъос тӀалаб гьабулеб буго. Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ лъай нилъер цӀикӀкӀанагӀан, нилъеда гъоб кьезе кколеб хӀакъалъ жаниб бугеб нилъер тӀарччанлъи бихьанагӀан, нилъер тавбу кӀодолъула, нилъер Аллагьасда хӀинкъиги цинги кӀодолъула, кутаклъула, нилъерго нафсал нилъедаго гьитӀин рихьиги нилъер цӀикӀкӀуна. Гьеле гьеб буго цере рукӀарал асхӀабзабазулги, лъикӀал гӀадамазулги Аллагьасда хӀинкъиялъе сабаб баян гьабулеб жо, кигӀан гъоз гӀибадаталда жигар бахъулеб бугониги. Абу Бакр Сиддикъица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ليتني خضة تأكلني الدواب». ХӀайванатаца кваналеб гӀурччинаб херлъун гӀадин вукӀаравани щвезе Абу Бакр Сиддикъ. Гьединго Ибну ГӀаббасица абулеб буго ГӀумар ибн Хаттабиде: «Ле, ГӀумарила, مصرك الله بك الأمصار وفتح بك الفتوح». Аллагьас дуе гьабущинаб ракьал рахъанила, ракь шагьарал рагъанила, исламалда дуца дур заманалда гӀемераб ислам ракьал битӀанила. Гьеб мехалъ ГӀумарица абулеб буго, хириял диналъул вацал: «وددت أني أنجو», дие бокьун бугила дун хвасарлъулев анищ, «ولا أجر ولا وزر», я дие мунагь гьечӀого, я дие кири гьечӀого, гьединан хвасарлъулев анищ дуде абуни. Гьединго ГӀусман ибн ГӀаффаница абулеб буго: «Алжан жужахӀалда гьоркьов дун чӀезавунанила, кисинелде диде амру гьабулебги дида лъалеб гьечӀонанила, дун алжаналъув айинищ Аллагьас абилеб, жужахӀалъув айинищ абилеб дида лъалеб гьечӀонанила, لاخترت أن أكون رمادا, рахъулъун вукӀин жинца тӀаса бищиланила. Гьеб кӀиялдего киналде амру гьабила дие лъаялда цебе». Гьединго цо пуланав чияс ГӀабдуллагь ибн МасгӀудида абунила: «Аллагьас къиямасеб къоялъ кванараб рахъ ралъан кагътал кьолел чагӀилъун вукӀинегӀан, Аллагьасде гӀагарал чилъун вукӀин дие цӀикӀкӀун бокьулин», абунила гъос. Гьеб мехалъ Ибн МасгӀудица абун буго: «Гьанив вугин чи хвараб мехалъ тӀадего вахъине гьавуларев анищин ракӀалде кколев, живго хого Ибн МасгӀуд». Гьелъ нилъее баян гьабулеб буго, хириял диналъул вацал, нафс гьитӀун бихьиялъе, жиндирго гӀамалалъухъ мукъсанаб бералъун балагьиялъе бищун кӀвар бугел нухал руго Аллагьги нафсги лъай. Аллагьги дуда лъачӀунани, дурго нафсги дуда лъачӀунани, гьелъие щибго дари букӀунаро. Аллагьасул цӀарал, Аллагьасул сипатал дур рекӀелъ щолареб мехалъ, дур рекӀелъа бортула, гьелъие жаза дуца тӀалаб гьаби дур рекӀелъа бортула, дуда аскӀоб дуца гьабураб гӀамалги дуда гьитӀинаблъун бихьула, цинги гьеб хӀакъираблъун бихьула. Давусияс гьелъул хӀасил гьабулеб буго, гӀужбу буго гьаб живго жидалъун кӀодолъун вихьи. Гьелъие дару гьаби, цинги Давусияс баян гьабулеб буго, бищун кӀвар бугеб жо бугел гьелъие гьеб гӀужбалъе дару гьаби, нафсги Аллагьги лъай. Гьес абулеб буго, гӀужбуялдаса хвасарлъизе цӀакъ захӀматаб жо бугила, кутакаб захӀматаб жо бугила, цинги щайгурелъул нафсалъ дагӀва балила бетӀерлъиялде, къуваталде, цинги гьединго лъикӀлъиялде, гъолъ кидаго дагӀва балеб букӀунел нафс, гьеб нафс буссунарила жиндирго аслуялде кьучӀалде, жиндаго нафсалда лъазабичӀунани, гъолъул хӀакъирлъиги, гъолъул Аллагьасде бугеб хӀажалъиги, цинги гъоб нафс бижарав Халикъасул къудратги нафсалде лъазабичӀунани, гъоб нафс жиндирго аслуялде кьучӀалде буссунарила гъоб. Кидаго нилъеца абизе кколеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеда къинабизе кколеб жо буго гьеб нафс. Нилъеца абизе ккола: «بالله أستعين», Аллагь, дица дудалъун кумек тӀалаб гьабулеб буго гьеб нафс къинабизе. «وبه أعوذ», дудалъун дица цӀуне гьарулеб буго гьеб нафсалдаса, цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул кумек гьечӀони, цинги нилъеда гьеб къинаб бажаруларо. Инсанасул чӀухӀи буго инсанасда жиндирго нафс кӀодо бихьи. Гьесул гьеб нафс кӀодо бихьи загьирлъулеб буго цогиязулгун гьабулеб гьоркьоблъиялда жаниб. ТавазугӀ ккола живго жиндаго гьитӀиналъун вихьин, гьелъул гӀаксалда бугеб жо. Ай, дурго нафсалда аскӀов мун гьитӀиналъун вихьулев гурда, дуца гьабулеб гьеб жоги цогиязул гьоркьоблъи, цогиязул гьабураб гьоркьоблъиялда загьирлъулебги буго гьеб хӀакъикъат. Гьелъ живго жиндаго гьитӀиналъун вихьин, гьеб жо буго нафс хӀалияб, рекӀел хӀал буго гьеб, лагъас жиндирго нафсгун цадахъ гӀумру гьабулеб, гьелъул асарги гьесул хьвадул-чӀвадиялда жаниб загьирлъулеб. Абу Сулайманица абулеб буго: «لا يتواضع عبد», лагъасул тавазугӀ букӀунарила, живго жиндаго гьитӀиналъун вихьуларила, «حتى يعرف نفسه», жиндирго нафс жиндаго лъазегӀан. Гьаб кинабниги балагь буго, хириял диналъул вацал, жиндирго нафс жиндаго лъаларогун буго. Гьединго ХӀасаница абулеб буго, тавазугӀ бугила, мунго дудаго гьитӀиналъун вихьи бугила, дурго даражаялдаса мун къватӀив вахъин, щив бусурманчи дур данде чӀвананиги, дудаса гъов кӀодолъун вихьиги дуда. Жакъа нилъер кинаб бугеб? Щив бусурманчи данде чӀвананиги, гьавги дидаса хӀакъирав вуго, гьавги дир гӀибадаталда бащалъуларо, гьавги цинги пулан тухумалъул чи вуго, киналго нилъеда хӀакъирги рихьулел руго, нилъго нилъеда кӀодолъун рихьулел руго. Гьелъ цинги Абу Язид абунила, кида вукӀунев чи живго жиндаго гӀодолъун, гӀодовегӀанлъун вихьаралъун абун. Гъос абунила, гьев чиясда бихьараб мехалъ, жиндирго нафсалъе цо кинаб бугониги макъам, хӀал гьечӀев чилъун вихьараб мехалъ жиндаго. Гьединго халкъалда жанив бищун квешав чи вугин абун жиндирго ракӀалде ккараб мехалъги. Бищун квешав чи вуго дун, Аллагьас бижараб халкъалда жанив абун, гьагъасде ракӀалде ккараб мехалъ, гьагъас гьагъаб бицан-хъизабураб мехалъ, гьеб мехалъ вукӀунила чи тавазугӀ бугев, живго жиндаго гьитӀиналъун вихьарав. Гьединго лъида жиндирго нафсалъе, валлагь, дун цо кутакаб къимат бугев чи вугин вихьанани, гьесийила живго жиндаго гьитӀиналъун вихьиялъул кигӀан гьитӀинаб бутӀа гьечӀила гьесул. Щияв инсанасул тавазугӀ, живго жиндаго гӀодовегӀанлъун вихьин букӀуна, гъосда Аллагь лъаялъул къадаралда рекъон, гьединго жиндирго нафсалъул къадаралда рекъон букӀуна инсанасул живго жиндаго гьитӀинлъун вихьин. Имам ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб абулеб буго гьес: «أرفع الناس قدرا», къадралъул рахъалъ бищун рорхатал чагӀи руго, «من لا يرى قدره», жиндирго жиндаго къадру бихьуларев чи, «وأكثرهم فضلا», тӀокӀлъиялъул рахъалъ бищун гӀемерав чиги вуго, «من لا يرى فضله», жиндирго тӀокӀлъи жиндаго бихьуларев чи. МухӀасибияс абулеб буго, хириял диналъул вацал, дуда лъайила, чӀухӀи бугила гьицӀго Аллагьасда гурони рекъолареб жо. Лагъ чӀухӀараб мехалъ, Аллагьасда аскӀоб ццин бахъаралъун лъугьунила гьев, Аллагьасе гьесдасан бокьараб жоги бугила гъов жиндаго гьитӀиналъун вихьизе. Аллагьас гъосдеги абулеб буго: «إن لك عندي قدرا», мун дида аскӀоб къадру бугев чи вуго, дурго нафсалъе дуда къадру бихьичӀегӀан заманалъ. Дуда дурго нафсалда бихьарани, валлагь, мун кӀудияв къиматалъул чи вугин абун, «فلا قدر لك عندي», дида аскӀоб кигӀанги гьитӀинаб къимат бугев чи гурила мун. Гьеле гьеб жо гӀакълуялъ лъица къабул гьабунаниги, чара гьечӀого гьев инсанас жиндирго нафсалда тӀад къазе ккола, Аллагьасе щиб бокьун бугеб гъов лагъасдасан гьагъаб жо тӀад къала гъос. Гьелъ цинги гъосул рекӀелъа чӀухӀиги инабула, гӀужбуги инабула, жиндирго нафсалда гъосда кӀачӀун бихьулеб бугонани. Гьеле гьелда релълъ гьединаб жоялъ инабуна аварагзабазулги чӀухӀи, гӀалайгьимуссалам, щайгурелъул гьезда лъалеб букӀана Аллагьасухъа чӀухӀи бахъизе кколарев чи Аллагьас векулевлъи. Аллагьас амру гьабун буго, хириял диналъул вацал, нилъедаго нилъго гьитӀиналъун рихьайин абун, нилъер Аллагьасда аскӀоб нилъ кӀодолъизе. Цинги тавазугӀги чиясул букӀунаре, щаклъи гьечӀого букӀунила, гьединаб живго жиндаго гьитӀиналъун вихьанани. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «إن الله أوحى إلي», Аллагьас диде вахӀю гьабунила, «أن تواضعوا», нуж нужеда жанир гьитӀиналъун рихьа, «حتى لا يفخر أحد على أحد», цонигияс тӀад цониго нужер чӀухӀункӀутӀизе, «ولا يبغي أحد على أحد», цонигияс цонигиясда зулму гьабункӀутӀизе. Гьеле гьелъ цинги тавазугӀалъул, живго жиндаго гӀодовегӀан вихьиялъул хӀакъикъат буго, хириял диналъул вацал, инсанасда жиндирго нафс гьитӀинаблъун бихьин. Гьеле гьеб жо гьесда бичӀчӀараб мехалъ, гъосул рекӀелъ гъоб гӀамалги щулатараб мехалъ, нафсал жаниб гъоб магӀнаги гъосул бортараб мехалъ, гьеле гьеб буго цинги Абу ХӀамид ал-Гъазалияс рахӀимагьуллагь, жинда ишара гьабулеб жоги, Абу ХӀамид Гъазалияс абулеб буго: «لا يتم التواضع», живго жиндаго гьитӀинавлъун вихьин тӀубаларила, гъолъан хадубха, «إلا بالعمل», гъос гъоб билълъанхъизабун гурого, гӀамал гьабун гурого. Нилъеца цоги гьаниб ишара гьабизе рекъараб жо буго, хириял диналъул вацал, инсанас живго жиндаго гӀодовегӀанлъун вихьулеб пишаби гьаризе бегьула. Гьеб гьабулаго, гьеб гӀаксаб реакция кьезе бегьула цо-цо. Мисалалъе босанани, чиясда жиндирго нафс гьитӀинавлъун бихьулеб буго. Цинги гъов жиндирго тавазугӀалдун живго жиндаго кӀодолъун вихьулеб буго. Гъосда кколеб буго: «Валлагь, бихьуларищ дун вугев, дунго дидаго гьитӀинавлъун вихьулев чи, цоги чи гӀадаб аскӀобе гьечӀеб жо бугин дихъин», абураб жо ракӀалде ккезе бегьула гъосда. Гьагъаб жиндирго тавазугӀалъун гьагъаб гӀужб бачӀин бегьула гъосул. Гьедин Ибн ГӀумарица абулеб буго: «ТавазугӀалъул бетӀер бугила живго жиндаго гьитӀинав вихьиялъул мажлисалда щвараб бакӀалда нугӀдо чӀей». Цо-цо чагӀи рачӀуна гьанир рузманалде кватӀула, гӀадамазул гарбалги мерхьун, гӀадамалги мерхьун рачӀуна цере. Мажлисалда дуе бакӀ щвараб бакӀалда гьагъав гӀодов чӀей бугила, мунго дудаго гьитӀинавлъун вихьи, цинги дурго нафсалъе дуца бутӀа тӀалаб гьабунгутӀи, цинги цо пуланав чи гӀодов чӀезе бегьула ва хьитал рахъулеб бакӀалда. Живго жинцаго гӀодовегӀанги гьавун, чӀухӀиги гъосул жиндилъго букӀаго, Аллагьасда лъала гъосул чӀухӀи бугищ гьечӀищали. Цинги ва мажлисалде сунца вачарав хьитал рахъулеб бакӀалда гӀодов чӀезе, гъосда ракӀалда кколеб буго, ва гӀадамаца гъосде абизе букӀине: «Валлагь, гьав чи тавазугӀ бугев чи вуго, бихьуларищ гьав чи гӀодов чӀунеб бакӀал, живго жиндаго гӀодовегӀанлъун вихьулев чи вугин», абун, гӀадамаца абизеялъе гӀоло вачӀезе бегьулаго. Гьагъаб бакӀалда жаниб гьагъабаги гӀужб ккезе бегьула, хириял диналъул вацал. ТавазугӀалъул, живго жиндаго гьитӀинав вихьиялъул гӀемерал цин суратал руго, гьелъул тӀоцебесеб бижунеб бакӀ буго инсанасда жиндирго нафс гьитӀинавлъун бихьи, цинги гьеб сураталъ щвей гьабула кинабниги хурхеназде. Аллагьас гурун лагъасда гьоркьобе хурхеналде, жиндаго нафсалда гьоркьобе хурхеналде, цогиязулгун гьабулеб гьоркьолъиялда щвезабизе щвей гьабула гьелъ. Лагъ Аллагьасе гьабулеб гьоркьолъиялда жаниб, гьесда цинги жиндирго хӀакъикъат бихьанани, жиндирго аслуги гъосда лъанани, валлагь, дун вуго Аллагьас бижараб загӀипаб махлукъ, жагьилав, аслуги буго дир ракьул, дун йижине йижана гӀодобегӀанаб лъел маниялъул. Цинги гьеле лагъас Аллагьасгун гьабулеб гьоркьолъи, гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, гъосда лъай жиндирго нафс, цинги гьитӀинавлъун бихьи, Аллагьасул кӀодолъи гъосда лъай, Аллагьасул камиллъи лъай, Аллагьас гъосие кьураб кӀудияб цӀоб гъосда лъай, бер къанщизан къадаралъги Аллагь жинги чара гьечӀого къварагӀунев чи вукӀин гъосда лъай. Гьеле гьеб рекӀел хӀал, цинги рекъола гъосие гъос загьир гьабизе жиндирго гьабулеб ишалда жаниб, жиндир кӀудияб мискинлъи, хӀажалъи Аллагьасе загьир гьабизе ккола гъос. КигӀан гьесие инсанасе сахлъи кьунаниги, берцинлъи кьунани, къуват кьунани, боцӀи кьунаниги, цинги кӀодолъи кьунаниги, гьагъав лагъ вуго лагъ, عبد ذليل لرب جليل, гӀодовегӀанав лагъ вуго ТӀадегӀанав Аллагьасул. Гьеле цинги, гьеб буго нилъер аварагасги, гӀалайгьиссалам, хириял асхӀабзабацаги гьабулеб букӀараб жо, гьезда нахъе рилълъарацаги гьабулеб букӀараб жо буго гьеб, гьез загьир гьабулеб букӀана жидерго хӀелиги, жидерго ракӀбекьиги Аллагьасе загьир гьабулеб букӀана, дуниялалда гъол цӀикӀкӀанагӀан, гъозул кӀодолъиялда гъол рачӀанагӀан, боцӀи гъозие кьунагӀан, хъулухъ гъозие кьунагӀан, Аллагьасе хӀели гъоз цӀикӀкӀинабула. Нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалам, щиб хӀал букӀараб? Нилъер аварагасул щиб хӀал букӀараб? Макка, жиндирго агьлуялъ Маккалъа къватӀивги гъун, нахъе 10 000 боги бачун вачӀунеб мехалъ, щиб хӀал букӀараб, хириял диналъул вацал, нилъер аварагасул? ХӀатта Биде ТӀува абураб бакӀалдаги чӀун вуго авараг, чалмаги къан вуго аварагас, гӀалайгьиссалам, гъоб 10 000 чи вугев чуял рекӀарал, чода рекӀарал чагӀи жиндаго сверун, гъосда рихьараб мехалъ, Аллагьас живго кӀодо гьавун вугев куц вихьараб мехалъ, авараг تواضع لله, Аллагьасе хӀеланилан мехалъ авараг Аллагьасе хӀелиялъул кутакалъ, гьаб вараналъул кьилиялда гьаб челюсть нилъазул хӀама цузе даража ун букӀанила аварагасул бетӀер Аллагьасе хӀелун. Амма нилъеца щиб гьабулеб, хириял диналъул вацал? Цо чиясе боцӀи кьола, гьадин вукӀунаго, цо гьадин вачӀуна. Жипалда рекӀуна. Аллагь гӀакса. Живго кӀодо гьавунагӀан Аллагьас, чӀухӀулев, хъитӀулев, цинги боцӀи кьунагӀан хъитӀулев, кӀалъазего бегьуларо цоги чагӀигун. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, гьеб жо буго, церго асхӀабзабаца боцӀи кьунагӀан, хъулухъ кьунагӀан, гьел чагӀи Аллагьасе гӀодовегӀан рукӀана. Нажаши, аварагасул мадугьал кӀудияв хан вуго, христианазул Нажаши, Гьес цо къват ретӀайила хвараб ретӀел, ракьалги гӀодов чӀун, гӀодов чӀун вуго Нажаши, Бадруялда бусурбабиги аварагги бергьун вугин, гъосда рагӀараб мехалъ ракьалда чӀун вуго. Щайгурелъул бусурбабаздехун цо дагь хурхен бучараб христианал. Гьеб мехалъ ЖагӀфар ибн Абу ТӀалибица гъосде абунила: «Ле, Нажаши, щай мун гьаб ракьалда гӀодов чӀолев? Гьадинаб хван, гъоркье халичаги рехичӀого, щиб жоги рехичӀого, гьадинаб тӀабигӀаталъул чийищ мун кколев, ле, Нажаши?» – абураб мехалъ, гьес абунила: «Нижеда батулеб буго ГӀиса аварагасде рещтӀинабураб тӀехьалда жаниб, Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ бугин лагъасда тӀад бугеб, Аллагьасе тавазугӀ, хӀели гьабизе, Аллагьас гьесие нигӀмат кьурабщинахъе. Аллагьас аварагасе бергьенлъиялъул нигӀматги кьуна Бадруялда, أحدثت هذا التواضع, гьале гьаб Аллагьасе хӀелиги дица гьабунин», – абун буго Нажашияс, христианас. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, Сулайман аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасукьа хӀелун киданиги зобалазде валагьичӀила Сулайман, гьеб гущинаб ханлъи кьурав чи вуго Сулайман авараг. Сулайман аварагас кьун букӀана ханлъиги, авараглъиги, гьеб бажарулеб бечелъиги ханлъиги букӀарав чи гуро гьав, Аллагьасукьа хӀелун зобалазде валагьичӀила. Амма нилъ щиб вихьа, диналъул вацал? Цо дагь капал кодор щварабго, эхеде битӀараб бетӀер гӀодобе чвала нилъеца. Гьединго ГӀумар ибн Хаттаб, халифа, президентин абула гьасда гъо заманалда, Байтул-Мукъаддас, дова Иерусалималда бугеб Байтул-Мукъаддас бахъизе бахъун гъой жаниб лъугьунеб мехалъ, кинаб хӀалалда жанив лъугьарав ГӀумар ибн Хаттаб, щиб хӀал гьесул букӀараб эбел жанив лъугьунеб мехалъ? Гъосул лагъ вукӀун вуго жиндирго. Гъов лагъги асулги иргаго рекӀунеб варани букӀун буго цо. Цин ГӀумар рекӀун, цин лагъ рекӀун. Гьагъадинаб ирга гьабулеб букӀун буго. Гъобе Шамалде щвалеб мехалъ, Шамалде гӀагарлъараб мехалъ жанив лъугьине, гъов лагъасул ирга ккун буго гъов вараниялда тӀад рекӀине. РекӀун буго гъов лагъ, ГӀумарица чӀолохъ жоги ккун буго вараниялъул, ва нухтӀаса ине мехалъ цо хӀор батун буго ГӀумарида. Росун хьиталги рахъун, къвалакь, хьиталги ккун квегӀаб къвалакь, гьагъаб лужал жанисан, хӀорил жанисан ун вуго, гьагъаб жиндирго хӀатӀалги риччизарун ГӀумар. Гьеб мехалъ гъосе данде чӀвазе вачӀанила Абу ГӀубайда, Шамалъул амир вукӀун вуго, кӀудияв чиха. Гъосда гъов вихьараб мехалъ гъос абун буго: «Ле, амирал муъминин, гьаб Шамалъул кӀудиял гӀадамал руго дуде данде чӀвазе рачӀина, ГӀумар вачӀинев вугин абун, гьеб хӀалалда мун вихьизе цӀакъ рекъечӀеб жо бугин», – абун буго. Гьеб мехалъ ГӀумарица абунила: «إنما أعزنا الله بالإسلام», Аллагьас нилъ тӀадегӀан гьарун вуго исламалдалъун, «فلا نبالي بمقالة الناس», гӀадамаца абулеб жоялъухъ нилъеца гӀин тӀамиларин абун. Гьединго ГӀумар холеб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, гъос жиндирго вас ГӀабдуллагьида абунила: «Ле, ГӀабдуллагь, дун хвеялда цебе, рухӀ бахъиялда цебе, дир гьаб гьумер ракьалда лъейин», – абун буго, «لعل الله يرحمني», дир Аллагьасде ккол бугин, Аллагь диде гурхӀилин абун. КӀиябго рухӀ бахъиялда цебе ракьуца бацӀцӀанила ГӀумарица жиндир кӀиябго къаркъен. Нуж балагье, диналъул вацал, ГӀумарил гьеб бакӀалда жаниб букӀараб Аллагьасе букӀараб хӀелиялъул, ГӀумарил Аллагьасе букӀараб ракӀбекиялъул, кӀиябго къаркъен бацӀцӀунеб буго ракьалъ, кинаб гурхӀелалда хурхараб, цинги хурхен букӀараб Аллагь гурхӀелалда ГӀумарил. Гьединго гьебго нухалда хьвадана ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, щуабилев халифа вуго гьав, радияллагьу гӀангьу, ракьалда тӀад гурони гъос сужда гьабулароанила. Щайгурелъул ракьалдасан вижарав чи вукӀин гъосда лъазе, ракьулъе вуссунев чи вукӀин гъосда лъазе, цинги гӀажаибаб цо ретӀелги ретӀунаанила гъос къасе тагьажудалъул какал разе вахъунеб мехалъ. ГӀабдурахӀман ибн Зайдица бицунеб буго, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил букӀанила цо кӀудияб цо корзина гӀадаб жо. Гъоба жаниб букӀанила квасул гьабураб цо ретӀел, костюм гӀадаб жо букӀанила, гудурги букӀанила гъосул, гъосул рукъалъ жаниб цо гьитӀинаб хӀужра-рукъги букӀанила, къасе тагьажудалъе вахъараб мехалъ какал ралеб. Гьагъаба жаниса гьагъаб ретӀелги босун, гьагъаб ретӀелги ретӀунаанила гъос квасул, гудурги балаанила горбода, гьагъадинан рогьинегӀан, рогьалил как ахӀизегӀан, Аллагьгун гаргадулев, Аллагьасе гӀодулев вукӀунаанила гъов. Гъоб цинги рогьел бачӀарабго, тӀасаги бахъун ретӀелги цинги букӀараб жаниб бугоанила. Гьеле гьелъ, диналъул вацал, инсанасе цо хъулухъ кьунани, яги инсанасе цо гӀадамал жаниб кӀодолъиялда инсан вачӀанани, гьесда тӀадаб жо буго, жуго гьитӀинав вихьулев хӀалтӀи гьес гӀемер гьабизе ккола. Щайгурелъул, инсанасе боцӀи кьураб мехалъ, инсанасе цо хъулухъ щвараб мехалъ, нафсалъе гьеб мехалъ бокьула хитӀизе, чӀухӀизе бокьула, лагълъи гьабиялъул ретӀел тӀаса бахъизе бокьула нафсалъе, чӀухӀиялъул ретӀел тӀад ретӀине бокьула, гӀорхъолъа араб тавазугӀ нилъедаго нилъго гьитӀинаб нилъине ккола, гьагъаб нилъерго нафс жиндирго аскӀовалде кьочӀобе буссине кканани. Нуж, валлагьи, Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьу, халифа, жидер заманалда вукӀарав президент, гьев чи гӀиярлъун речӀчӀулев вукӀун вуго мадугьалзабазул. Халифалъун гъов ккараб мехалъ, гъол мадугьалзабаз ракӀалда ккун буго, валлагь, гьанже Абу Бакарица речӀчӀизе ратиларин гьаб гӀи ккун буго. Абу Бакарица гьедун вуго, Абу Бакар гъозда гъодин ракӀалда ккараб мехалъ, дир гьаб гӀумруялда хӀадур дун гьедулев вуго, гьаб дие щвараб хъулухъалъ дун халифалъун тунин абун, дун цеве вукӀараб тӀабигӀаталдаса, дир цебе букӀараб гӀамал гьалъ хисизабиларин, хисизабуларин дицин абун, гьаб халифалъун мехалъги мадугьалзабазул гӀи бечӀчӀулев вукӀун вуго. Гьанже нилъер щиб гьабулеб? Балагьун вукӀун цо чиясухъ. Валлагь, гьанже балагьила гъосе гӀарац щвараб мехалъ щив чи гъосул лъугьунеяли, цо машин босараб мехалъ гӀамал хисулищ? Хисуларев чи чан вугев, хириял диналъул вацал? Чан вугев гӀамал хисуларев чи? АхӀмакълъи буго гьаб. АхӀмакълъи буго. Аллагьас васият кьун буго хӀалбихьизе. Нужеда ракӀалда кквеге, хириял диналъул вацал. Бечелъи, мун кӀодо гьавун кьураб жо гуро, валлагьи, биллагьи гуро. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, инсан кӀодолъиялъе яги инсан хӀакъирлъиялъе далил, хӀужжа гуро бечелъи, Аллагьас хӀалбихьизе кьураб жо буго, щибдай гъосул боцӀуда гьабулин абун. Нуж нугӀзал руго гьелъие, чан чи гьаб дуниялда бечелъарав, чан чиясда кодоса Аллагьасе бахъараб, чан чияс бечедав чиясухъ бахъун мискинасе Аллагьасе боцӀи кьураб, амма цоги гьел бечедал чагӀазда ракӀалде кколеб, гьел кантӀулареб жо буго, хириял диналъул вацал, боцӀи гъосие кьураб мехалъ, гъосда кколеб буго, валлагь, дун кӀодо гьавун, гӀицӀго дие кьураб жо буго гьаб боцӀи. Мекъи кколеб буго, хириял диналъул вацал. Мекъи кколеб буго. Аллагьас Къуръаналда гӀемераб хӀадисалъул, гӀемераб аят буго Къуръаналъул, мискинав чиясе гӀоло жужахӀалъул кӀал бугилан бечедав чиясе, хӀатта мискинав чи кваназе кис бачинчӀони щиб гурин, «ولا يحضون على طعام المسكين», мискинав чи кванде гьесизегӀаги гьавулев вукӀинчӀила, кванде гьесизе, кваназегӀаги ва цоги гьаги гьесизавулев квен кье гъосин абун. Бечедав чиясе боцӀи кьун буго, хириял диналъул вацал, гъос мискинасда квер чӀвазе. Цогидав загӀипасухъ балагьизе. Гъосда ракӀалде кколеб буго щибин абун. Гьет, мискинасухъ балагьизе кколареб жо, гӀицӀго жив кӀодо гьавун кьураб жо абун. Гьеле гьеб жо буго гьесул ахӀмакълъиги, цинги гӀажизлъиги буго, хириял диналъул вацал. Гьединго ГӀумарица витӀараб мехалъ Абу Гьурайрат Бахрейн абула, гьеб хӀукуматалде амирлъун витӀараб мехалъ, хӀамитӀаги рекӀун ун вуго гъов гьагъаб шагьарал жаниве, гъорлъ гьанже хӀамид рекӀун вуго чи амир, طرق للأمير، طرق للأمير, амирасда нух гьабе, амирасда нух гьабеги абун, лъугьанила гъов. Гъозда ракӀалде кканила саб жо рекӀун вукӀун щив амир вугин абун. Гьединго ГӀусман ибн ГӀаффан гӀорцӀиналда рекӀун вачӀин вукӀанила гъов, халифалъун вугев чи, нахъа жиндирго лагъги рекӀинавун, гьединго мажгиталда жанив кьижун вихьун вуго гъосда гъов, аскӀов щивав чиги гьечӀого, амирул муъминин. Гьединго Абу Сахтияс абулеб буго, гӀалимасе, гӀалимчиясе рекъолила бетӀералда рахъу лъезе, ай живго гьитӀиналъун вихьун, гъов цинги Аллагьасе хӀели бачӀина гъосул. Гьаниб бицунеб буго, хириял диналъул вацал, Ибну ХӀажар абулев чияс, чӀахӀиял гӀалимзабаз вукӀанила, Аш-Шайх Заят абурав чи, лъикӀаб жиндир заман бугеб кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго гьав. Гьав дарсалъе гӀодов чӀараб мехалъ, 500-ги 600-ги факъигь гӀодов чӀолаанила гъосул дарсида. Дарс лъугӀараб мехалъ, рокъове вахъун анила гъов, базаралдеги ун, гьамида рокъоса босулаанила, бетӀералда лъун жо бачулаанила, жиндир квералъ хур лъелъулаанила, рокъоб бугебщинаб къварагӀи къолаанила, цинги ханжу буцун гъоб бежулаанила, гьединаб жого жиндаго гьитӀиналъун вихьулеб хӀалтӀи гьабулаан гьес. Гьединго цӀакъго нилъ Аллагьасе хӀелизе кколеб бакӀал буго, нилъеца абухъе нигӀмат нилъее кьураб мехалъ. Гьаниб КагӀбица абулеб буго, Аллагьас лагъас нигӀмат кьураб мехалъ дуниялалда, Аллагьасе гьес шукруги гьабунани, Аллагьасе гьев хӀелизги хӀеланани, Аллагьас дуниялдаго гьесие мунфагӀатги кьолила, ахираталда гьесул даражаги бахъулила. Амма Аллагьас инсанасе нигӀмат кьураб мехалъ, Аллагьасе хӀелизги хӀеличӀунани, Аллагьасе шукруги гьабичӀунани, дуниялда бугеб пайдаги гьесул бахъулила, жужахӀалъул цо нуцӀаги гьесие рагьулила, жинди бокьарасе Аллагьас гӀазаб гьабулила, жинди бокьарас тӀаса ккун долила. Бищун нилъ Аллагьасе хӀелулеб сурат буго нилъ суждаялда ругеб заман. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «أقرب ما يكون العبد من ربه», Аллагьасде бищун лагъ гӀагараб бакӀал буго сужда. «فأكثر الدعاء», дугӀа нужеца цӀикӀкӀун гьабила суждала жаниб. РачӀа нилъеца сужда гӀемер гьабилин, машин босарабго, хантӀан абун гӀодор речӀчӀилин. Аллагьасе сужда, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Нилъее боцӀи кьуна, рачӀа нилъ хитӀичӀого, сразу речӀчӀилин суждалда Аллагьасе, алхӀамдулиллагь, дуе шукру, БетӀергьан, дие боцӀи кьуралъухъ. Нилъее вас кьуна, алхӀамдулиллагь, сужда гьабуна. ХантӀан абун гьаб нигӀмат щварабго, суждалда речӀчӀизин, хириял диналъул вацал, зодоре цинги балагьичӀого. Гьелъ цинги ТӀавусияс абулеб буго, цо пуланаб къоялъила ХӀасанил вас ХӀусен, ХӀасанил вас ГӀали анила жиндирго хӀужра рокъове, как базин абун. Гъосда рагӀан гъос абулеб: «Я, БетӀергьан, дур гьитӀинал лагъзал руго дуда кӀалтӀа, дур мискинзаби руго дур кӀалтӀа гьардолел, дур пакъир вуго, цин дуде гьарулев вугин», – абун живго жинда гӀодов гӀадурихъун Аллагьасде гьардолев вукӀана гьев. Гьединго бищун нилъер хӀажалъи загьир гьабулеб бакӀалда буго, цинги лагъ гӀодов гӀадур гьеб буго, гьениб сужда, хириял диналъул вацал. Ибн ГӀаббасица абулеб буго, жинда аварагас ГӀарафалъул къоялъ дугӀа гьабулеб рагӀанила, гьадин каранда квералдилъун, цо мискин чияс боцӀи гьарунал кин вуго, гьадин каранда квералдилъун вукӀанила Аллагьас ГӀарафа къоялъ дугӀа гьабулеб. Гьединго абулеб буго, ГӀарафа къоялъул боголида аварагас дугӀа гьабунила: «أنا البائس الفقير», дун вуго мискинав, Аллагьасде хӀажатав, дур цӀуниялда хӀажат чи абун дугӀа гьабулеб букӀанила гъос. Гьединго, хириял диналъул вацал, Аллагьасул бищун ццин бахъун бакӀ буго, цӀакъго къварилъи инсанас биччараб мехалъ, хӀелуларев чи, Аллагьасул бищун ццин бахъун чи. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذناهم بالعذاب», дица гӀазабалъ ккунила гьел, «فما استكانوا لربهم وما يتضرعون». Гьел къварилъи бачӀараб мехалъги Аллагьас хӀеличӀила. Чанги рукӀун гьелин гӀадамал, боцӀи чураниги, къварилъи ккараб мехалъ Аллагьас хӀелуларел, гъобго боцӀу бицунна, гъобго жал жаниб, кантӀизул кантӀуларун, эхӀетӀна гъода жаниб хутӀарал руго гӀадамал. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, инсан Аллагьас хӀелизе ккола, цинги нилъер авараг, гӀалайгьиссалам, цӀад гьаризе вахъараб мехалъ, хвараб ретӀелги тӀаде ретӀун, Аллагьасе хӀелун вахъун вукӀанила. Гьединго ал-Имам Абул ХӀамид Гъазалияс абулеб, рахӀимагьуллагь: «أشد الناس حماقة», гӀадамазул бищун ахӀмакъав чи вугила, «من يزكي نفسه», жиндирго нафс беццулев чи. Гъос жиндирго нафс беццизе кколаро. Цогидал какулел ругонани, гьавги гьадинго чи вуго, гъос яв щивалиго чи вуго, гьав лъикӀ гӀелму гьечӀо, гъоб жуго беццин кколев, хириял диналъул вацал. Бищун ахӀмакъав чи вуго гьеб. Гьаб вагӀзаялъул ахиралде абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, дида гӀемерал гӀадамаздасан абулеб рагӀулеб жо буго. Цо жо гьикъараб мехалъ, гӀурус мацӀалъ абула: «Чёрт его знает», – абун. Нилъеца рачӀа дагьаб, нилъеца цо жо битӀизабилин. «Чёрт его знает», – абулеб буго, хириял диналъул вацал. Цо нухалъ дицаго абуна гьеб жо, дица жо бициналде, цо пуланав гӀурус вукӀана, Москвалдаса 45 сон бараб исламалде вачӀарав. МГУ-ги отлично кутакаб грамотный чи вукӀана. После цо жо гьикъараб мехалъ, дица абуна: «Чёрт его знает», – абун. Къулгьу Магомед, чёрт ничего не знает, Аллах знает только. Да, нилъеца, хириял диналъул вацал, гьаб гӀемер абулеб гьаб, Аллагьасда борун жо лъаларо. Чёрт с ним, чёрт с ним гьечӀо, Аллах с ним чё абулеб? Чёрт с ним, Аллах знает. Гьедин гьаричӀел Аллагьас жо тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.